konung lonchat angakpani kaya nungshinaramdaba kaya nungshinaramaba phattaba lalong kaya aphaba pawta kaya satna lonchat hongna lonchat mingau thagau anem awang thaksi khasi chatnabina kaya wahalamba matamdugi adungai ningthoro lonchatsi he tongba ngamda kaya wana lenkhiba adungai matamdugi mirolsu yaudaba natte asuk nungshinaramdaboi asuk nungshinaramboy turonba chatnabi mibu thakha naina thamlamba asimadi chummiko laima rembina hanjilak kayarak hotnajaba irainubu konungdagi chatkhinaba tanja kaya yengjai achengba matam adubu lalong pumba hai singlabi irainu mana mangjaunana khangbana pak hek henjinbadi ngamdeko poknungda miroliba nawa adumasu miroli haiba khanghaludri asumna lairakpa thabom amagasu pharakle irainuna kaya wana leijaba hakjangi phibamdi asum hongjilak adubu phizi phinana kopsinduna yam wana honajai khangkhidanaba mawongda khangsu khangdri ngasi phawbadi lembi amadi laimarembi lalong shinba lepte tanjabu phanglabadi ningthem leitaba mikupta soidana pithokhini irainu mabu aduna section jabatai irainu mahakna thamoidasu singlibani asau parai chanduna adubu khanglibani uthokta tumin leishillibani ngasidi ningthem matam yamna koirabagi tongda koithoklai manai kana loinarakte chumna talakpa natte maga yamna luna tinaba pibarelgi manakta lakpani ningthemna ningthau machani adubu pibarelna michamni adu oirabasu makhoi anidi yamna nungsinajabani ningthemla itabada pibarel kaya haraujaba matawna yausilaktringai mana hana konthongda ngaiduna leiramle ningthem yangoidu thauzilai ningthem ubada pibarel noklaga ningthaugi macha ningthem sa haimi pangda lau nangbu lakpa ngairamlibane aihak konthong hangduna yangoi thaujil halli ningthem yangoi thaktagi kumthari inthizana punchilami anido manungda punna changlakle aduga phaminai pibarel na haurai midi ningthau machanina michamai khoigase kaubi khraboi ninglubani adubu kauba makti kaubiramdribajane nangi ningthau macha haise onthokna panjaning khraboida panbu panbidrabani tawbu tawdabro kaya koire inaktaga lakpikhidaba amukta lake khallasu konunggi wathokna marolama phat hek lakshin batan jaini ningthemna khoida paudi tari bari nangso tadradi kaino ado anaubi makhutpu kamdauge ima leimana nangbo amadi ichaldubusu lakshinbir haibadaine ningthem wafamduda sorama sangna hondoi piba aina hojik leirise muthayam saiko nung anigi marakta ha haibado ai oirabanine pibarel nangbo kari tawrabagi ningthem nangbo aina nangi nanakta laklibase thaoina laklibani ima leimase mabuk yamna oline nangbo mabuk yamna phatte mana aigi isthanaubo hanjin manghanna bohotnabi phatkhidaba ningthau khoiri ngakpaga lona paw phaunaduna isthanau mahakpu pithokhina bohotnaine warol pumba ningthem masu khanglabani khangdaba saduna nahan makhai leisinbani pibarel na makha tarai adudi wasi yamna lurene ningthem nangbo yamna luri karigumba aigi isthanau mabo khoiri ngakpa mafamda sinadrabadi ningthem aigi konungda lan horaklagane haibagi thajaba paw amasu aina phangli adu oirabadi kamdongni ningthem thingnaba taridana imalei masi jaton ipa ningthaunadi lanadu horaktanaba mabu khoiri ngakpada lona sinakinaba hotnari adubu ningthem aina kupna senaduna adumadi ngamhalloi hauningba lanchu horaksanu ningthem aina mayong yagani adubu ningthem
Karigi ima leima, ipa ningthona, khoiri ngakpa bo atuk keriba. Karigi nasano bo, khoiri ngakpa da pithokna bo hotnariba. Ningthem saga yemasu oijaraga, wafam masibu pangkhidrida. Watado Ningthem ikaijai, adum hairakani su khangi. Pangdabagidi yamna pangdrabani handaki matangsi, mimang thokpa haibadu thoklabani. Kari karamba aningba leijabana khangde, amadi soidana leiramgani. Aibo apokpa machamak oiramlabadi, macha aigi thamoise, khaziktasu khanglamgadabani. Adubu manadi khangbidre. Kaya wana thambiba, imangda isanaw mabasu. Adubu ayapase, mipangda amagam leiribani. Aigi pangal thawna phudokpa yadri. Matam lei, matam ama aina ngairibani. Karamba matamnina, ningthaw macha amana, mipangda amagam leibadi haunadedana. Nangbu ikoi-ikoidabagi wafam ase, aina nangonda hairibani. Aina michamni, nangna ningthaw relamani. Madusu ay bhabtai. Adugidi, ay karisu khanba leiteni biba. Aina ningthawni, nangna michamni haibagi khetnaba. Ay ngonda karisu leiteko. Asigi wasinna tongalasanu. Wa oina laude aina. Aigi aruba warise, hana sanashine. Warido, maphai amada sakhiye tawrakpaduda Ningthemna hairakpani. Bibarel nokmi tawi. Aduk matha saraboireko Ningthem nangse. Khaziktaga natte, yamna sare ihak. Hairo, nangna hainingba makai tarage ngasidi. Ningthemna aronba wari ama Bibarel da liki. Bibarel sumunna taki, kari wari no haiba khangde, asimana konagini. Yamunna khanaki wari ado. Bibarel micham oijarabastu araibadu padi natte. Pangal lausing mathauna mangonda wattabani. Aduna Ningthemna magi kana leitraba matamda magi mataw Bibarel gi manakta laklibani. Kuina unarudabana kaya nungsinay ngasidi. Acha athaklani. Bibarelna mataw Ningthembu kaya luna tawjaba. Aduga Ningthem manasu Bibarel mabu kaya luna khanjaba. Bibarel apok pithoklaktuna Ningthembu taram okhi. Ningthaw macha ama oirabasu mallaba sangai asida chak ising luna nana Ningthemgi damak sinjaki. Ningthem manasu akoiba leita harau chaklena machaminaki. Asumna numidang wairam phauba Bibarel gi sangai da leirami. Aduga Ningthem yanggoi tongduna mayum maikai panglakli. Ngasidi iraino tumin phamna Ningthem gi phurit ama makhutna lonjai. Koire lolakpa Ningthem khanghandana loibu loishilli. Aroiba langlado mayana chiktuna kakthatjai. Ningthem gi damak lonjaba phuritu thangattuna munna yengjai. Nokmi. Isabi gi damak ikut makna lonjaba phurit chai kakpi. Sapcharani. Khudol oina tamthoke. Khudol ne haina magi damak karisu piba ngamjadi. Asimadi ikut makna lonjabani. Ningthem mane supambiganida. Tapna haugattuna pikna thupsinjai phurito. Puraktuna upu machaduda hapsinge tawringai lembidu phat changlai. Haima, inauton, karino nangna paridudi. Onthokna tan chana sulakri. Irainu kaisu koida singna adum haijai. Isabi Ningthem gi phurit amakak lonjabani chema. Koire lonjarakpa. Ngasi se loshilaba. Adugi uposida hapsinjage na tawramlibani. Mapok ningda lembi khanjai. Mamit managa pairibani. Adubo mai thongdadi nokmi tawshinnaduna. Aidum amata pamini inauto nangbo. Nachimgisu amatang lonbiyudana. Hoi chema lonjagi nanawna sangba kanda. Lembi irainu gi phibamda yamunna yenglai. Mit yengna yeng amata khalakpaduda irainu illiba ina phieduna masadu thongna kupsinki. Inauton yam sarabro nangbo. Handakti nasagasi yamna nirkhajaba maliko. Hoi chema khara sajare handakti.
Icha isingdu mamangkhibadagi kaya kuinano aina chaba thakpa yadana iyang kangtrik kangba makhai leikhibado ado haujikti yam chari isagase tik tik laujari noi hanjau aduna su yengba nungaida adubuni nauton ningthembu nangita sum oiduna leiganuko isabido haujiksu aibo hanna yengbide ai oibagi inem leimada wase kanna haibidabaniko karigumba aine ipamdaga pawa se tamkhrabadi aigi ipaning thongna konung ase mathak makha onbigani madu nungaitabagi aina tumin leishinbibani asum hinjilaklabadi aidi haidana kadi tokloiko amukta phathabiyu ichema aine isabi ningthembu themjinjage ichebusu laushinbiyu haijage adum tawhanba haunadedo yeknabana langgoichan lairiba konungni Ningthem sagai asida lan hauhanbadi pamjade kona naudi haijau khara thuna haijau aina asi haidana nupa yamna ka pambi amuk mankini adugi natte yum ama panminarabadi thawai hakjang laushina bahaise hauna sani masana su amuk nupa pamdabi saduna singdokna bohotna jari watado irainu nokningi panglibra singlibra wafam simakpu mangonde hekte ikaidana haijaba sai adugo irainudi lembigo minatte tumin leisilli khuning kang dana kanalai huran bisadana koyeng jaramlaga lembidu thokri irainu tumin leihowi lembina thokiba ikan kanada ningthem hanjilakle ka yaudringai kauduna changlai sana kadomda leibage ai halaklene Ningthem khonjal tabada masu tapna haijai ai somda leijai isabi Ningthem changlakpaga thuna phamjauda sangshintuna hipthaki sor amasu sangna hondui ai zathoklabagi yamda wareko amukta pothage saizada pothabiro asi khaktani irainuna haikhiba Ningthem manak changsenduna yetlubasu taude magi tofam thokpa ama tumin tauduna lei Ningthem khidang jepthaduna irainu da yenglai laudana nangbu inakta aibu ithana te hiphalage hairibra kausilakpaduda irainu tapna changshilli kari taurabage pothabini haibadai tapna pothabiro ngai hak seba amuk phangjakho hairibra nati nasado warani seba phanglenu adu saruk law inakshida phamla law khudang paiduna tapna singshinbi aduga manakta phamtha halli irainugi phibam munna nokmi yengjai waruba pomba ma uraga phakrabagum makhutna tapna irainugi mabukta nanbi nawa api sakse aidi uningbana ngawreni shana as tapna ngangbi huba mina ka thakrabadi haujiktasu ichem lembi laklambani kuidri thokhibaga aidi yamna kizai ko makhoise asumna tawi haidana amuk khangkrabadi ai jairak phangba soiroi karigi aduk ki bandone na hakbo Rajkumari amana matau se penja khidreda ihakte irainu nokmi Ningthem da yengja makhutna Ningthem mamaida tapna nungshina nanbi aibo thauna leitabi amagam urabrane aigi thauna do mayeng taba leitriko adubune matamse pangal phudokpa yadri icha sigidamak khudingmak sonthasina duna leikibatari thawai asidi manghanba yadiye aduna tumin leishin kibatari icha pari ama pokthoklaga khudingmak thengnarage khanjari icha pari ne haibadi nangdi matau karamna khangliba khangjai ihakti soidane icha pari oigani manghadaga angang nupa machana kuichen duna sanaramliba adusu amattaga natteko mangda urise icha pari anini icha anidum oirabadi heidi nungai jarida icha masing yam handuna konung chokhalanke leipak mangda lenagene adabu aibu inthok pirabinido laushin bira hairabasu thamoi singna aibu laushin biba natteko hayeng karigomba icha se poklaga
Isabi nangga aiga tokhai thambirabadi kamdawni. Matamdudadi khanganiko nangidamak aina kari tawba ngamba haibado. Asum sontaduna leigadaba nattene nangbo. Adubu ai wa haige. Nangi hakchang ase nongmagi phibam charaktre. Phizei phinana chekshinna tasin kupsinduna thamuko khanghalloise haibanina. Poktriba phawba khanghalagumsi. Aduga konung asidagi ai leitraba kandasu chathokpa yade. Mi phattaba yami. Nangbu laina aigi phamdagi mangba yadene shana. Nanai aisu bhapta jaye loina khangje. Ado wa mata hangjage ba. Hangune karino hangge haibabu. Nangbu icha se pari pambra imom pambibro. Aigidi iya yaine nangbu pari bu oirabasu imom bu oirabasu oiningba ama oisanu. Apamba haiba mamuk leite ko. Imom oirabasu pari oirabasu mapa aina laushingani. Aidi pari ni hena pamjai. Karigini na adudi maram hayudanu shana. Hayeng isabi ki mahut chilaunaba chang lauba icha pari anidum pokthokke. Hai yamna ka khangbro nangbo icha ani ka haiwane amatang hana pokhise. Wata sidi ani pambi de hairo. Adugi nattene nangbo amukta ani poklabadi nangbu yamna warane haibanine. Ho khangsede aihak aidi icha pari ani pami amukta ani pokjage aigi pibok nungda mitam jaribase amakhakta manjade ani manjai aduna aidi ani pokjagani. Ningthem irainuda yam munna yengjai nokmi ikoi jada haijariba matawasi Ningthem mane kaya kalakjaba manakta leirabasi phawba Ningthem mane he kalakjai kanagisu oihaningde irainu mabo tapna makhutta pairi. Nahak ase ai khaki oijagi ko sana ai yam ware potharage nangsum inakshida layuko tamin jatkinu inaktage. Haina makhutto chetna paishinki mathabakta thamki aduga tapna mamit ani ushinki wara male tapna pothana bo honakri. Masabigi matau adubu irainu mana kaya khoidana yengjaba nungsi kreda matausi nokmi munna Ningthem mabu yengjai amuksu makhutna lamduna Ningthem makokta tapna nanthabiduna. Isabi nangsi aigita oijaningiko nangi nacha ise aigi thawai ase asoi angam yauda Ningthem nangi nafamda Khudol oina piba ngamba oijageko.